AIFAESA halo deselajen ba empreza Kua Fresca, tanba kumpre ona prosesu administrativu. Iha kuarta ne'e, Autoridade de Inspeção e Fiscalização da Atividade Económica, Sanitária e Alimentar loke fila fali atividade empreza Aqua Fresca ne'ebé taka iha segunda-feira, hafoin hetan keixa husi konsumidór kona-ba preokupasaun Aqua matan la iha kualidade. Tuir Diretór Planeamentu Operasionál Risku Alimentár i Laboratóriu AIFAESA, autoridade hasai hikas fali selajen iha armazén Fresca, tanba kompañia kumpre ona prosesu administrativa hodi selu koima ba irregularidade ne'ebé komete mak hanesan falta kualidade ba materiál embalajen produtu referidu, enkuantu prosesu kebra deselajen ne'ebé komete husi empreza sei la'o tuir dalan justisa. Dezde tinan kotuk ita halo selajen produtu sira-ne'e hotu, tanba iha keixa konsumidór sira kona-ba Aqua matan ho buat sira seluk tan. Tan ne'e maka produtu ne'e rasik, ita-boot sira haree katak ita halo selajen dezde outubru de 2025. Depois ne'e, kuandu ita mai verifika fila fali, produtu hirak ne'e la iha tiha fatin. Entaun, AIFAESA foti be inisiativa ida katak tenke ser halo prosesu ida, liuliu prosesu sira ne'ebé ita ko'alia dehan liuhusi prosesu administrativu, no mós prosesu ida ba kebra selajen nian. Tan ne'e maka AIFAESA husu evidénsia sira ne'ebé ba produtu sira-ne'e lori ba ne'ebé, maibé infelizmente iha momentu ne'ebá la iha evidénsia ida, husi empreza rasik la aprezenta evidénsia, provas ruma kona-ba produtu sira-ne'e, tan ne'e mak AIFAESA halo selajen ba sira-nia fatin. Para depois sira bele, ita halo investigasaun, ita husu sira provas sira-ne'e iha ne'ebé, para depois sira kumpre ita-nia prosedimentu loloos ne'ebé husi Timor, ne'ebé vigora iha ita-nia rai. Tan ne'e mak ita halo tiha selajen ba sira-nia fatin, para depois sira kumpre prosesu rua ne'ebé ita ko'alia daudaun ne'e, liuliu prosesu administrativu, no mós prosesu kriminál karik ba ida kebra selajen nian. Tan ne'e mak iha dezde, depois de ita halo selajen iha segunda-feira, iha lokraik, sira empreza rasik ba kontinua kedas halo tratamentu ba ida ita-nia prosesu sira ne'ebé ita fó ba sira, liuliu prosesu administrativu nian, i to'o horisehik sira kumpre ona sira-nia prosesu administrativu sira ne'ebé ita fó ba sira, saida mak ita, desizaun sira ne'ebé ita fó ba sira, sira kumpre, sira halo tuir, sira konsiente katak sira rasik halo sala ba ida selajen ne'ebé ita tau ba produtu sira ne'ebé estragadu. Tan ne'e maka sira rasik kumpre, sira halo tuir prosesu administrativu, i selu koima sira-nia sansaun ne'ebé ita fó ba sira. Tan ne'e maka prosesu administrativu sira-ne'e loos ona, ita kontinua hodi ba halo deselajen sira-nia fatin, hodi sira bele halo sira-nia atividade komersiál, produsaun hanesan normál. Ba prosesu kriminál ne'e buat ketak ida ne'ebé orsida ita bolu dehan katak ba ida selajen nian, ne'e na'in mak iha Ministériu Públiku ne'ebé AIFAESA rasik sei halo partisipasaun ida, ne'ebé prosesu ne'e orsida ninia andamentu ne'e ketak ida. Ne'ebé ba prosesu ida ita ko'alia ba empreza, ne'e prosesu administrativu ne'ebé iha, sira kumpre ona, tan ne'e mak ita halo deselajen ba sira-nia fatin, sira bele halo atividade hanesan normál. Iha sorin seluk, jerente fábrika hatete nia parte koopera ho autoridade no promete atu hadi'a erru sira iha futuru. Enkuantu irregularidade ne'ebé nia parte komete hodi hasai selajen sein koñesimentu husi AIFAESA, nia prontu responsabiliza. Of course, after going through this process, we, as I've said a while ago, we treat this was an opportunity for improvement and enhance our knowledge about their process of the regulatory body here. So we will try, in future, we will try to improve and comply in all their proceedings. No, we acknowledge our shortcoming or lapses with this because our initial understanding about the proceedings of this disposal of this reject product is limited. So, but now we already know what is the consequences. We will try to avoid this will not happen again. Rekorda katak hafoin AIFAESA suspende atividade husi empreza referidu, empreza kumpre prosesu administrativu hodi selu koima ho totál dolar 7000, nune'e autoridade reativa hikas atividade komérsiu husi empreza referidu. Ekipa kobertura, GMN.